Kita dyan ni Freddy Ray, idol. Tanawa mga idol. Una na sila. Wala, tao na sa clip to. Again, nabitin dyan si Jason. Okay. So, nakauna nagbalik si Glinto. Para mga idol. Si Wangi, ikatulo si Wangi. Grabe Glinto. Wangi. Hop, hop. Patay. Aisa. Geng, dali geng. Dali ya geng. Ay pugsa, Aisa. Oh, rescue sa, rescue. Dito agi niya oh. Oh, dito may agi Jason. Tapok na dire. Dito unahan port. Tu. Ya, para. Hop. Para pinipiyay na dyan dito. Rapi na itong mga rider ba?